Dia Dave, seo obair Gaeilge don lá aniu, so inné Dave arc an Asian seo, heglab an obair a dhéanú. Tá lór agah heglab ar obair dhéanú sa lór agus nar tá sibh ré, picture a ghlacu agus a chur dá profile. No hegla é dhéanú cibé gléis, a tá tú gúsid snow do hablaid, do iPad, do octréire, guhan, tá si suastait. Nes gur míle mai agah as na picture jasa a firme inné, bhí siad gialanta. Inné dobamid blurba. Le mé blurba agus bhí orb picture no cludach an lór a dhearan. Inniu tamid go lórs faoi cén fa go mé blurba agin. Bí an blurba cool a an lór hon get de bog faoin scéal a inchint doing. In amana ná arcamuid cludach an lór, bíonn si jackar ré dhéanú bhailean é leo nó nar bhailean é leo. So scríban an uidir blurba do cool an lór hon get de bog faoin scéal a inchint doing. Agus inné dún an blurba a leo bíonn si níos fosa cinú a dhéanú faoin lór leo nó lór eile a réanú. Nes, ní heag leis an uidir ahanrod faoin scéal a scríb sa blurba. Mar tá ahanrod sa blurba, ní fiú an lór a leo. So chuann si get de bog faoin scéal sa blurba. Le codulin cinú a dhéanú faoin cén lór a bhailean a leo tribúnar. Nes, rod a dhéanaan an uidir hon an blurba a dhéanú simul doing na chuann si cod agiachtaí sa blurba. An cibalh cé agiacht. Chuann agiachtaí síos rudaí atá hartdóing. Mar hampla, má dearm an abairt tá grúig gorm agam. Is é an agiacht ón abairt sin na gorm, mar insian an fácla sin dún cén dathatá má grúig. Sampla eile, má dhearm go bhfuil an picture seo má chúil mór buan agus léa. Cibéad agiacht atá san abairt sin. Má sibh tú trí ceanal. Tá picture mór, tá picture buan, agus tá picture léa. Dús is mé trí agiacht le cur síos an picture sin. Nes inniu bé sibh i cur síos character ó scéal nó coupla scéal beidir a léimmuid go dtí seo imléine. Bé an lehanana idó profile agus mar a dúirt mé heagla na habairtí a scríú amach sa lór glas a fuair inné nó heagla é dhéanú cibé gléis atá agah. Níl le deanú ach cur síos na character ón scéal, mar hampla cur síos réide an celín ón blurba a léimmuid inné, nó níl sagan cé na character eile bheith an, ní heagla an fannacht na habairtí deasa seo le codhfuair agiachtaí a eiceil.